Nothing wey person no go see, my people. Hey, una welcome to Mary Gold TV. If today na your first time to watch or listen to my video, make you no forget to hit the subscribe button and remember to press notification bell in case anytime I drop video for this my channel, you go dey aware. For those of una wey don subscribe, thank you very much for your support. And if you never subscribe, do me a favor, just press the subscribe button there and press the bell sign. So today, my people, you get this video wey una go watch. In fact, this video go choctalize una. Wetin this Yoruba woman do? Since when I dey hear say some women, dem dey flex, dem dey carry different men, dem dey have other extramarital affair out there, as some of their husband dey do am. I never see hear this kind one wey woman carry her boyfriend come her matrimonial home, come the same house, the same roof where she and her husband gather dey. To crown it up, this woman, e carry this her boyfriend go the bedroom where she and her husband dey sleep. Na there the person come waka come take meet this woman, this her boyfriend. Her boyfriend just lie down for bed. Una go watch this video, my people. Me no gree understand wetin some women dey find out there. If your husband no dey satisfy you enough, instead of you to say you wan go shit, why you no quit out? Why you no move on with your life? If na small small children, small small young guys, na you feel like dating, or na even sugar daddy you wan go date, you are not contented with your husband. The best advice for you is for you to say marriage you no want there again, than for you to go carry man come the home where your husband dey. That one na see finish. This is not good. And this woman, she was not even ashamed of herself. As they even dey try to beat this her boyfriend, na so she dey follow them, dey drag them, say make dem no beat am, make dem no beat am. Oh my goodness, my people, abeg make una watch this video. I go continue. Just watch short clip of it. I no go fit put the full video because na kind of violence dey for inside. But the little part wey una go fit take see wetin I dey talk about. So make una watch am, put una own comment. Wetin una think about this woman? Is it good for any married woman to do such a thing, my people? So take your time and watch it. Don't wound him. Don't touch him. Don't touch him. Don't touch him. Who is it? Don't touch him. Who is it? Don't. Talele. Àǹtí mi, Talele. Where is my phone? Your phone is in mommy too. I hope una don see the video now. Wetin married woman do? Eh? This one good for una eye? Wetin una call this type of woman? This type of woman, in fact, I no gree understand o, where woman go dey bold when she know say na she and her husband gather dey for the same roof, you go carry your boyfriend. Sometimes, e no be only men dey carry bad sickness come go dey give their wife. Some women too, wey get this habit of flirting around, wey their nyash no dey let them dey sit down for one place. Sometimes, such a woman still dey carry bad sickness go dey give their husband. They go use their hand take destroy their home. Tomorrow, when the man go come get to know, the man come be that kind of man wey be say, no, the man know say any woman wey don commit such an atrocity, e no be person wey they even need to bring come house. Believe me or not, if you get wife, that woman don first go shit, and you think say you go still fit bring her come in, the woman go still do am again. 99% abi 80% of woman wey don already don dey go outside, dey flirt on you, possibility dey say that woman, she no go ever withdraw. She will continue to do it. If you yourself no run for your life, na that woman na im go bring your downfall. na im go bring you down. Because when woman dey flirt, sometimes e dey bring bad luck. No be even sometimes, e dey bring bad luck dey come down home. Don't say maybe what about if man flirt? Man dey get married to how many wives? No be say e dey good. Have you ever seen where a woman gets married to so many husbands, they will gather dey for the same roof? E no dey happen. Na only men na dey fit dey do am. Some people dey, na their tradition, abi na their religion, they fit marry more than one wives. I never see religion wey say make woman dey marry more than one man for under the same roof. E no dey. So why must you not respect yourself as a woman? Respect your dignity. Once you are a married woman, there are so certain things you don't even need to do. Even sometimes you go see some women, they go even still get time to dey still dey be friend to their ex-boyfriend after you don still marry. Imagine you dey for your husband house, you still dey get to dey see your ex-boyfriend time to time, and still dey talk. One day, if your ex-boyfriend say make you bring your kpekus come make e do, e go do. You go want make you give am, because they say road wey man don first pass, if you wan pass am again, e just dey make fiala. Please, ladies, make una no dey bring disgrace dey come dey give una selves. A married woman, for that matter, when you are fed up of your marriage, walk away. Tell your husband say you no want. If na different men, different cassava you want make you go dey carry hand there, go dey carry am na. Make you know the one wey you dey. If na that kind of lifestyle na you think say e dey suitable for you, just do it and leave your man in peace. Honestly, this na shame, this na disgrace. So women no get shame at all, just like this particular woman so. Just dey bold enough. She just dey courageous enough. Which kind power she think say she get? Which kind medicine she think say she use take tie her husband eye? Because, eh, e no be say me believe in all those medicine o. Say I believe say any woman go fit use medicine take tie her husband eye. But some women dey, na wetin dem believe on. But that medicine wey you dey do, e get when you go do am reach, when you go do some kind nonsense, that man wey you dey use that thing for, him eye go clear. This is getting too much. The table is just kind of begin dey turn around now. Na wetin some men dey do, na some of their wives dey wan even start to dey do so. If dem even think say dem no go fit do am hold her as this woman do her own so, some go dey do am behind the closed door. It's bad. It's bad. And the woman na Yoruba woman, and e no be all Yoruba woman dey do am. In as much say it doesn't have to get to do with tribe. Any tribe, some married women dey, dem dey flirt die. But it is not good to do such as a married woman. Respect yourself. Respect that ring wey your man put for your hand. Respect that bride price wey that man go pay for your head to make you as his wife. E no be for you to bring shame and disgrace come dey give am. It's not nice.